mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tiyamikeso Mulungu makamaka ife tsiku bwino la lero pamene takumana so programu ino pamene tikufuna kuphunzirabe kuchokera buku lopatulika programu yathu ya kudziwa Baibulo Langa. Takhala tikuphunzira kuonapobe mu zozizwa zosiyanasiyana zimene Yesu anachita zimene zizofunikira kwa inu ndine. Ndipo leronso tikhale kuona pa zozizwa china tikupempheni tikhale limodzi pakuona pa zozizwa zimenezi. Programu yathu lero muli ndine mbale wanu Vinjero Gondwe. Tiumbere programu imene amalipatsia ndali Longwe School Biblical Studies ku mitundu ku Lilongwe amene cholinga chawo chinangati chomwe chija kufunabe kuti anthu atolidziwa bwino Baibulo Langa. Komanso takhala tikunenapo kunena kuti mwina tili ndi anthu ena amene akhozofuna kuphunzira ku skulu imeneyi kwa zaka ziwiri kuphunzira Baibulo kuchokera chaka cha 2025 kufika chaka cha 2026. Tayamba nsanga kunena ifo choti zimathandizira anthu ena kuti akonzekere bwino chaka chonse chino ngati afuna kuphunzira kumeneko. Maka skulu imeneyi ndi yaulere imatenga anthu amuna okhaokha ampingo wa Khristu kwa zaka ziwiri kuti aphunzire. Mwina ndinu muli ndi ena amene muwadziwa atengere nkoniso uthenga umenewu kuti nawonso azikonzekera tilumikizane nawo kuti nawonso azithokozekera kuti adzabwere ku skulu kumeneko. Pamapeto timapereka nambala imene mukuzogwiritsa ntchito kufunsa zokhudza programu iyi kapena kufuna kufunsa zokhudza skulu imene ndikunena apayi. Koma panakali pano tiyeni tilowereni mphunziro lathu kupitirizabe kuona zozizwitsa pa programu yathu ya kudziwa Baibulo Langa. Chozizwitsa china chimene tichione lero chimene timachipeza buku la Yohane chapter chake cha 9 verse 1 mpaka verse 22 pamene timapezapo Yesu anachiritsa munthu amene anaona amene anali osaona kuchokera pakubadwa kwake. Ndi zinthu zodabwitsa ndithu kuti munthu amene wabadwa osaona atakula kena kuyamba kuona. Waona bwanji munthu ena akenda amene amuthandiza kuti aone. Zina zinthu zodabwitsa ndithu. Ndipo zinthu zofunikira kuti inu ndine nanenso nafenso tichiphunzira kuona kuti chinachitika ndi chani. Zinatheka bwanji kuti zine komanso tingaphunzirepo chani. Azathu akale tizindikire kuti ndosiyana nako ndife pang'ono pakaganizidwe wawo pa zinthu zina. Azathu akale munthu akapezeka kuti mwina ali ndi vuto lake amathamangira msanga kuganiza kuti mwina munthu amene anachimwa mpaka wapezeka mu zinthu zimenezi. Ndeti kamaona buku la Yohane chapter 9 verse 1 mpaka verse 22 tipeza kuti munthu amene ina Yesu atangomuona anthu kuti sakuona atalamba kufunsa mafunso kuti mwina nkuteka mayi ake nkuteka wakuti ndi kaganizidwe kawo kanali kachoncho ndithu. Ndipake nthawi zina tikaona buku la Yobu chapter chake cha 4 verse yake 7 Yobu anakumana ndi zovuta zija amene tikudziwa bwino nkhani yake anaka amwalira zote zake zonse kena kutupi lake ladwala matenda azi zake aja atabwera kuti adzamuone anayankhula mawu awo. Chapter 4 verse 7 takumbukira tsopano watayika ndani osapalamula konse. Akumufunsa Yobu kuti takumbukira kodi zingatheke munthu osapalamula kutayika ndi zimene afunira. Atanthauza pamaso pa Mulungu zingatheke munthu osapalamula kutayika pamaso pa Mulungu kapena owongoka mtima alikhidwa kuti akuti munthu amene alowongoka mtima ochita ifuniro zitheka bwanji kuti apeze vuto zilinga chifukwa kuitsa chito kuti alikhidwa bwanji ngati mtengo kuti utulidwa bwanji mtengo kuti mulime nawo chifukwa sukulakwa apena paliponse ndi zimene akufunira. Ndiye kaganizidwe aka kanali kalipo ndithu pakati pa ana a Israeli kalero. Amaganiza kuti mwina munthu akakumana ndi mavuto ndiye kuti ameneyi ndi wochimwa kapena wachimwa ndi zotsatira zake nziti zotsatira zake ndi zimenewo nthawi yayitali amakhala kuganiza. Inde machimo ena amadzadi kapena amapezekadi kapena munthu umakumana nawo kapena zovuta zina umakumana nazo ifo chonoti munthu wachimwa ndithu. Tikaona buku la Miyambo chapter 13 verse 15 amatipasa ndithu ndayi zina pali zinthu zina mavuto ena amene umakumana nawo ifo chonoti mwina wachitadi zinthu zolakwika koma si nthawi zonse. Komanso tikaona buku la Yobu limene limatipatsanso mayankho onena kuti si nthawi zonse kapena sizitanthauza kuti munthu ukachimwa pamene umakumana ndi mavuto. Fati maona Yobu anazunzika kumana nosalakwa koma ndimaonanso nthawi zina zimene munthu amatokha kuti walakwadi wakumana ndi mavuto. Ndi azathu anali ndi malingaliro amene kuti akangopezeka munthu walakwa basi ameneyi ndiye kuti akangopezeka munthu ali ndi vuto ndiye kuti ameneyi anachimwa. Chimene chimayamba kuthamanga m'maganizo awo.
Tikaona nthawi zina mavuto ena ndi abwino monga buku la Yakobo chapter 1 verse ya 2 ndi 3 amatiuza kuti mavuto ena ndi abwino fama tithandiza moyo wathu wauzimu kuti ukule. Paulo pamene amalembera Akhristu aku Aroma buku la Roma chapter 8 verse 18 anawuzanso kuti kuvutika kwa pansi pano sikungafanane ndi mtendere umene uli mkudza. Pansi pano likhoza kuvutika koma tizidero tikapirira kumwambako kuli mtendere. Ndafuna kutiuza nditi kuti mavuto ena tidzakumana nawo koma tikumbukire kuti kumwamba kuli mtendere. Komanso simuzukuti munthu akangopeza kuti ali ndi matenda awo adwala ndi kuti zotsatira kuti wachimwa. Inde nthawi zina zimatha kutero. So phunziro lathu tiphunziro chokera buku la Yohane chapter 9 verse 1 mpaka 22 pamene tione ndithu kuti anthu amaganiza choncho atapeza munthu osaona ochokera wobadwa ndi amaganiza kuti mwina iye anali ochimwa kaya makolo ake kaya ndani ena ake anali ochimwa. Pamene tifuna tione buku la Yohane chapter 9 kuyambira verse 1 mpaka verse 22 tiyambeke tabwerera pang'ono mu Yohane chapter 8 verse 59. Tiwerenge 59. Pamenepo anatola miyala kuti amponye iye, koma Yesu anabisala natuluka mkachisi. Yesu Yohane chapter 8 akuwathandiza anthu ena, akuwaphunzitsa anthu ena zina zimene anachita Yesu sanagwirizane naye. Ndewo popeza sanagwirizane naye anatola miyala kuti amugende amuphe. Ndipo kuti Yesu anathawa. Anabisala ndipo anachokera. Ndeti kamaona chapter 9 tikupeza kuti Yesu akuchoka kuzimeneyo wakumana zimenezo. Koma ukalowa mu chapter 9 mumene Yesu tsopano akakumananso ndi zinthu zina. Chapter 9 verse ya 1 akunena kuti ndipo popita Yesu akuchoka uku ndipo popita anaona munthu ali wosaona chibadwire. Yesu pokhala Yesu anadziwa kuti kusaona uku nkochoka kubadwa. Inakakhala ino ndine mwina tinakati kuti asiye kuona kuti mwina atakula anatani zinatani. Sitingangofikira tunene kuti kuchokera pakubadwa pangomuonayi. Koma popeza Yesu kukhala Yesu anaona ndithu kuti minalire munthu uyu ndi kuchoka pakubadwa. Ndipo Yesu amadziwa popeza iye anali Yesu ndithu. Ndiye tupeza kunena kuti Yesu aona munthu ameneyi amene kuchibadwire analonera kuti samaona. Ndiye Yesu akuzindikira kuti popeza munthu uyu samaona ndiye kuti kuchokera pakubadwa Yesu zinamukhudza. Kuti munthu ameneyi zatani zikukhala bwanji kuti apezeke mmene apezekera chonchimo zitheka bwanji. Anthu ena poyankhula pawo pa verse ya 2 anayankhula mawu awo. Ndipo ophunzira ake anamfunsa iye. Ndiye tipeza kuti ophunzira ake tsopano akumfunsa Yesu. Akumfunsa funso lonena kuti chani? Nanena, Labi, anachimwa ndani? Ndakunena ophunzira ake aja chimene anachita chinthu ichi. Atangomuona Yesu, kumuona munthu uja osaona uja, anadziwa kuti funso ili amene angayankhe bwino ndi Yesuyu. Nanafunsa kuti kodi Labi anachimwa ndani? Ameneyu kapena atate wake ndi amake kuti abadwe osaona? Akuti anafunsa funso limenelo. Iwo amaona kuti ngati munthu wapezeke chonchi ndiye kuti pali tchimo apapa. Zikutheka bwanji? Ndakunena kuti anachimwa ndi ndani? Ndi makolo ake kapena ndi iyeyo? Ndeti wo chimene amangozembekezera choti Yesu awuze kuti anachimwa ndi iyeyi kapena anachimwa ndi makolo ake. Chifukwa wajana zoti mmene zilili mwaine kuti akokhala anachimwa ndi gulu limeneli iyeyi kapena makolo ake. Komanso tikati tumuone chimene chinachititsa sura amuone msanga munthu uyu amadalira kulandira zopempha. Nditana anakhala panjira bwino ndikaona pa verse yake 8 pamene ananena kuti chifukwa chache anzake ndiwo adamuona kale kuti anali wopemphapempha ananena kodi si uyu uja amakhala ndi kupemphapempha. Ndinanena zoti Yesu kuti amuonesa msanga munthu amene ifo amakhala panjira. Munthu wopempha sakhala kobisika. Amakhala pamalo pabwino pamene anthu akhoza kumuona kuti amuthandize. Ndiye chifukwa Yesu senezo sapota ndakunena kuti munthu amene atamuona mmene paja anapezeka kuti chani? Akumupeza munthu uja ali choncho. Ndakunena kuti kodi munthu ameneyi zili chonchi chifukwa chani? Pa verse yake 3 Yesu anayankha, sanachimwa ameneyi kapena atate wake ndi amayi ake, koma kuti ntchito ya Mulungu zikaonetsedwe mwa iye. Akuti munthu uyu tikupezeka chonchi sikuti ifo wachimwa ayi.
koma nkhani yayikulu ndiyonera tufuna ntchito ya Mulungu ikaonetsedwe pa iye. Iye aone akhulupirire mwa ine mwa Mulungu, komanso anthu ona akaona munthu ameneyi zimene zichitike pano, anthu onse akathe kukhulupirira mwa Mulungu. Pa vesi 4, tiyenera kugwira ntchito za iye wandituma ine, pokhala pali msana, usiku ukudza usiku pamene palibe munthu angakhoze kugwira ntchito. Ndakuti ino ndi nthawi yake yonena kugwira, zafika nthawi imene ntchito zisitidzagwira. Ne ntchito yonena kuti munthu uyu muthandize kuti achire, kuti atani, ni ntchito yabwino yonena kuti munthu uyu athandizike. Chifukwa yake ndi chani? Pamapeto pa zonse dzina la Mulungu lidzakwezedwa. Ne ndifuna kuti izizi zichitike chifukwa chofuna kuthandiza dzina la Mulungu. Ndi Yesu ndi zimene akuwauza anthu amenewo. Chifukwa yake ndi chani? Anakapanda kumvetsetsa, iwo aja zinakakhala zowafuna. Amenera kuzindikira kunena kuti Yesu watumidwa. Anawatuma Mulungu. Ndiye mafuna kuti akaona kuti munthu yakuchizidwa, anthu azidzathandiza kuti azindikire chinthu chimenechi. Pa vesi 3 ndi 4 akupitiriza kunena zimenezo. Pa vesi ya 5, pakukhala ine dziko lapansi ndili kuwunika kwa dziko lapansi. Ndiye sakuona kuti pokhala pa dziko lapansi pano ndili kuwunika kwa dziko lapansi. Ndi chimene Yesu akuwauza. Ineyo ndili kuwunika kwa dziko lapansi. Ndi chimene Yesu chakuwauza. Pa vesi 6 akupitiriza kunena kuti pamene ananena izi, analavula pansi, nakanda thope ndi malovu, napaka nkhope, napaka thopelo maso. Atayankhula izi Yesu, ine ndine kuwunika, ndifuna adzakutchito dzina la Mulungu lidzalemekezeke, analavula pansi, analenga thope lija litanyowa nkutenga nkumpakapaka m'maso. Atamupakapaka m'maso, pa vesi ya 7, nati kwa iye, muka kasambe nthamando la Siloamu, ndilo losandulika wotumidwa. Pamenepo anachoka nasamba, anabwerako ali nkuona. Atamupaka matope anamuzoti pita kasambewo. Sono zochokapo kwafika kwa anayenda bwanji, anthu anamugwirira kazena khala bwanji. Koma atakasamba kumene kuja, pobwerera atangosamba, akuti mmene amachotsa matope ndaye mwene kuti maso make mukuchoka khungu wayamba kuona. Pena ukamayiwerenga nkhani yomaganizira kuti munthu wabadwa wakula sanaonepo, ndiye tsiku limenelo wakumana ndi Yesu waona. Sono zoti ataona koyamba, kodi m'maganizo mwake mukayenda zotani? Ndi maganizo kuti nakakhala ineyo kuti nakakhala mchidwi chotani? Tangoganizani sunaonepo waona ndi uone mitengo yoti unkangova, uone manyumba oti unkangova, uoneka misewu yoti unkangova, akuti kuli chakuti uzoti unkangova, ndi lero waziona kuti kozokhala mchidwi chotani? Munthu ameneyi ataona. Nde uziganizira so kuti kodi anali mchimwemwe chotani? Nanga abale ake anali mchimwemwe chotani? Nanga anthu amene amamudziwa anali mchimwemwe chotani? Wachita izi ni nani? Ati ndi Yesu. Ndiye tikuona kuti wasamba waona anthu amene okhala osangalala, koma sizinaende choncho. Tuone pa vesi ya 8 pamene tupitiriza kuphunzira. Pa vesi 8, chifukwa chache anzake a iwo adamuona kale kuti anali wopemphapempha, ananena, kodi si uyu uja wokhala ndi kupemphapempha? Ndi anthu aja adamuona kuti kodi uyu akuona pa isi uja amapemphapempha pakuti uja. Chimene anena zimene chati, zatheka bwanji kuti aone munthu amene lero, munthu woti takhala naye samaona, lero akuona. Ati anthu anali ndazina mwina makayikira kuti mwina sangakhala ameneyi. Pa vesi ya 9, ena ananena kuti ndiyeyi, ena ponena kuti ndi amene inu uja amapempha paja pa uja nduyu. Ena ananena choncho. Ena ananena iyayi, ena kuti sa ameneyi fa uja anali osaona, zotheka bwanji kuti aone. Ena amakana. Koma ofanana naye iyeyu anati ndine amene. Ndati tikupeza kuti pali mayankho atatu pa vesi imeneyi. Ena akuti ndi ameneyi, ena akuti ngongofanana naye, koma munthu wake akuti ndine. Zinali zovuta kuti anthu aja amvetsetse kuti munthu amene amene osaona zitheka bwanji kuti aone. Ndeti pakamabwera ndi zeri zoti
ndofanana naye si ameneyi. Koma munthu akakutsimikiza kuti musakayike ndine. Munthu amene mukunena naye ndine ndithu. Uja mmati wosaona uja ndine ndaona. Izi zinapangitsa mafunso kwambiri. Pa verse 10. Pamenepo ananena ndi iye, nanga maso ako atseguka bwanji? Ngati uli iwe wayamba kuona chifukwa chachitika nchani? Ndikupeti inunso ndine munthu akakhalanso mafunso ngati amenewo. Maso anu osaona iyi chachitika nchani kuti uone? Ndati chabwino ngati uli iwe tatifotokozere. Chifukwa ife anthu pano tili mafunso ambiri opanda mayankho. Ndiye ngati uli iweyo tatifotokozere. Chakuchitikira ndi chani kuti uone? Ndati anthu adikirira kuti timumve kuti zinatani ameneyi kuti aone. Pa verse 11, iye anayankha, munthu wotchedwa Yesu anakanda thope napaka m'maso mwanga nati kwa ine, muka ku Siloamu kasambe. Chifukwa chache ndinachoka ndipo mmene ndinasamba ndinapenya. Munthu akufotokoza ndendende mmene zinachitikira kuti poti mufunsa kuti chinandichitikira njani, ndikuwuzeni mmene zinandichitikirira. Pali munthu wina dzina lake otchedwa Yesu. Sanangonena kuti Yesu, koma kuti pali munthu wina otchedwa Yesu. Yesu chimene amachita ndi ichi, anandiona ine, anatenga matope, anavula pansi kutenga matope kundipaka m'maso, anandiwuza ndikasambe, nditasamba nthawi imene ndinaona. Chinakakhala ngati lero mwina tafotokozanso kuti chani? Mwinanso anthu ena sanganena tafotokozanso ati chani? Basi anatenga matope ukupaka m'maso, ora analavulira ndikukasamba kuona. Zinayi zovuta ndithu mwina kuti amvetsetse. Koma zimene zinachitika zimenezo. Ndipo ndi zimene yakufotokoza ndipo akufotokoza ndi ndendende mmene Yesu anachitira kapena mmene zinthu zinachitikira. Pa verse 12, ndipo anati kwa iye, ali kuti iyeyo? Ananena, sindidziwa ine. Ndati chanati amene ondeno otchedwa Yesuyo ali kuti? Timuone, timufuna ali kuti? Sitikudziwa kuti amafuna kuti chani adziwe komwe yani. Sitikudziwa chimene amafuna kuti adziwe amafuna akatani kwa Yesu. Kuti mwina nawonso akachiza. Kapena popeza anali adani ake munthu amene tikathane naye zitheka bwanji kuti achite zinthu zimenezi. Koma anafunsafunso limenelo. Verse 13, anapita naye amene anali Osaona kale kwa Afarisi. Atafunsafunsa leli, iye uja anayankha kuti sindidziwa ali kuti? Anamutenga munthu chopita naye kwa Afarisi. Ndikupera amene timawerenga bwino mabuku a Mateyu, Mariko, Luka, tiwadziwa bwino Afarisi. Amene satakhala tophunzira bwino zokhudza zozizwitsa zimenezi tiwadziwa bwino zimene Afarisi amachita. Ndakuti anati ali kuti? Sitikudziwa. Ndati anamtengopita naye kwa Afarisi. Uyu rundu uja anali Osaona uja nditamuonere pa verse 14. Koma tsikulo ndi la Sabata limene Yesu anakanda thope natsegula iye maso ake. Ndakupitiriza kunena kuti uyu wachizidwa ndi Yesu, koma wachizidwa tsiku la Sabata. Tudziwa bwino tsiku la Sabata kwa Ayuda ndi tsiku la mtengo wapatali. Linali limene amatenga tsiku longopembedza losanena kuchita ntchito, koma Yesu wachita ntchito, wachiza munthu. Ndakunena kuti kodi musangoona ngati munthu wachizidwa tsiku lililonse, koma wachizidwa tsiku la Sabata limene Yesu anakanda matope nkumuchiza munthu ameneyi. Amayankhula izi chifukwa amadzoti Afarisi akauza zimenezo ndi Yesu pakhala kukolana, pakhala kusemphana, ampeza Yesu olakwa. Ndi zimene amayankhulira zimenezi anthu amenewa. Pa verse 15 yupitirira kunena kuti pamenepo ndipo Afarisi anamufunsanso, umo anapenyera ndipo anati kwa iwo, anapaka thope m'maso mwanga, ndinasamba ndipo ndinapenya. Nkhani siyusinthayi. Amene wanichizayi anapaka thope m'maso mwanga, ndinasamba ndipo ndinapenya. Kupakidwa thope, kusamba, kuona. Akuti izo zinali choncho, sizinali zovuta ngati mmene muganiziramu. Thope lenileni limene landionetsa ine sichinaso ayi. Sikuti panali madokotala odziwa ntchito pa operation chani, ayi matope omwe timapondawo adothiri ndi limene landionetsa ine sichina ayi. Ndi chimene munthu uja akunena. Pa verse 16, malingana ndi yankho lake panabuka tsopano magawanikano.
pa vesi ya 16. Ena pamenepo mwa Afarisi ananena, munthu uyu sachokera kwa Mulungu. Ena kuti zimene wachita uyu munthu uyu sochokera kwa Mulungu, chifukwa sasunga Sabata. Koma ena ananena, munthu ali wochimwa akhoza bwanji kuchita zizindikiro zotere? Ndipo panali kutsutsana mwa iwo. Ndeti okhaokha anambanena munthu sachokera kwa Mulungu akuphwanya Sabata. Ndena kuti atakoti sachokera kwa Mulungu kuti angachita zinthu zoterezi bwanji? Chifukwa amaona munthu aine ukhali ochokera kwa Mulungu uyu. Ngakhale ine munena kuti sachoka kwa Mulungu, koma munthu sachoka kwa Mulungu sangachitetu izi. Izi wachita mazi ndi dzanja la Mulungu ndithu ili, musakayike akuluakulu. Ndizimene afunira musakayike ndi Mulungu uyo. Ndakuti anakhala ndi Mulungu zitheka bwanji? Chifukwa munthu sachoka kwa Mulungu aphwanya Sabata. Iwo aja kunena choncho. Vesi yake ya 17. Pamenepo ananenanso kwa Osaonayo, iwe unenazi za iye. Atatsutsana kwa kaya mwita Osaonayo, kodi ukuti chani za munthu ameneyo? Popeza anakutsegula maso ako, koma iye anati ali mneneri. Ndatu aja atatsutsana ati tatifotokozere, kodi ukuzonena kuti Yesu ngochoka kwa Mulungu kapena ngosachoka kwa Mulungu? Ndiye uja anati amene ndi mneneri. Ndati chimene afotonena choti wochoka kwa Mulungu si munthu wamba. Ngakhale niyo mutsutsana koma inde ndikuwuzeni chinthu ichi, munthu ameneyi si munthu wamba. Kuyankha kwake kunali kokhumudwitsa chifukwa anthu aja samayembekeza kuti munthu chimene amafuna choti munthu chanene kuti si wa Mulungu, sochoka kwa Mulungu, ndi munthu wamba, amayembekezera zimenezo. Koma munthu chanati ndikuwuzeni chilungamo, uyu ndi mneneri. Verse 18. Chifukwa chache Ayuda sanakhulupirire za iye kuti anali wosaona napenya, kufikira kumene adayitana atate wake ndi amake a iye wopenya. Akuti Ayuda anakana ndithu sizingatheke munama uyu sangakhale kuti anali wosaona uyu. Nkhani izi nzabodza izo. Mwangopeka. Ndati tapeka sopati. Ndati itana chabwino makolo ako tafunsa amenewo. Chifukwa uyu aone kuti akayikitsa. Chimene anakayikira nchoti fori munthu jwanena kuti ndi mneneri, munthu jawatsutsana zimene amaganiza, ndakona kuti tisankhulupirire, akokhala nkhani izi zongopanga izi. Akokhala anangogwirizana umati saona koma analoona kale. Tayitana ni makolo ake abwere pano. Verse 19 mpaka 22 makolo ake anayitanidwa. Verse 19. Nawafunsa iwo nanena, kodi uyu ndi mwana wanu amene munena kuti anabadwa osaona? Ndakunena kuti kodi uyu mwana wanu amene inu munena kuti anali osaona? Tatiyankheni. Verse 20. Ndipo apenya bwanji tsopano? Atate wake ndi amake anayankha nati, tidziwa kuti uyu ndi mwana wathu ndi kuti adabadwa osaona. Ndi baba kanaka kuti tikudziwa ndithu uyu mwana wathu, komanso tikudziwa kuti anabadwa osaona. Akunena zimenezo. 21. Koma sitidziwa umwe anapenyera tsopano, kapena sitidziwa amene anatsegulira pamaso pake. Mumfunse iye ali wansinkhu, adzalankhula mwini za iye yekha. Ndakunena kuti uyu ndi mwana wathu, sitidziwa, sindikukhulupirira makolo ake samadziwa kuti anadziwa bwanji, chifukwa pamene wapenya mwana uja definitely anapita kwa makolo ake ukwawo ndambopenya. Komanso nkhani inafika, chifukwa ngati inafika kwa Afarisi, inafika kwa anthu, makolo ake anava. Koma makolo ake afuna kuvulamo maonena kuti anganena kuti tanena ndife popeza awa ndi Afarisi awa pajama funa kupezera munthu zifukwa. Nanati mfunseni nokha, akuwuzeni zimene munthu wake chinamchitikira. Muve ochokera pakamwa pake, musave ochokera pakamwa pathu. Koma ife imene tinganene nchakuti ndi mwana wathu, komanso anali osaona. Izi ndiye tikudziwa ndithu. Koma kuti wapenya mwanji, uyu alapayo. Mfunseni, akuwuzeni. 21, 22. Izi ananena atate wake ndi amake chifukwa anaopa Ayuda, pakuti Ayuda anapangana kale kuti ngati munthu aliyense adzavomereza iye kuti ndiye Khristu, akhale oletsedwa m'sunagoge. Akuti makolo ake anakana zifa amaopa zimenezo, amadziwa Ayuda. Koma makolo ake amadziwa ndithu kuti uyu wachiritsidwa. Ndeti kuona ndithu kuti chotsitsa ichi, pamene chimene kubweretsa chimwemwe pa anthu onse, ena sanasangalale nazo. Bwanji achiza pa tsiku la Sabata, amene isochokera kwa Mulungu.
Monga somene ndinafotokozera mu tsiku la Sabata ndi tsiku la mtengo wapatali kwa Ayuda, koma tizindikire chinthu ichi. Kuchiza kapena kupulumutsa moyo kunalibe tsiku. Ndi Yesu chimene amafuna kuphunzitsa. Tsiku lililonse mukhoza kupulumutsa moyo. Monga tikaonanso mbuye muja mafotokozanso Yesu. Kunena kuti chani? Kodi inu nyama yanu itagwera nkhosa, munthu ali ndi nkhosa imodzi itagwera mudzenje tsiku la Sabata simungayitulutse, tipeza takhoza kuyitulutsa. Ndi zitheka bwanji moyo wa munthu. Zilinso chimodzimodzi kwa ifenso lero masiku ano. Tsiku lathu lopembedza ndi tsiku loyamba la Sabata. Inde tsiku lathu lopembedza masiku otantha zoti sitingapulumutse moyo. Takuganizani munthu amene moyo wake wakuuzimu wonongeka. Ndenu ndine tikanene kuti pano takumana pano palibe kuthandiza anthu akuuzimu. Zimene anthu ena akuchitatu. Koma Yesu akubwera kunena musaganize choncho, chofunika kupulumutsa moyo. Pala ambiri amene ali ndi nzeru ngati Afarisi lero mu mpingo. Ono kuti tsiku loyamba la Sabata sitingapulumutse moyo wa munthu wakuuzimu. Amene zosafunikira. Ngati takumana kuti tipembedze tsiku loyamba la Sabata palibe zono kuti munthu afuna olapa akachani zolengeza zopanda ntchito. Koma Yesu akunena kuti kaganizidwe pamenepo nga Afarisi kolakwika. Inde tsiku la Sabata limene anali nayo Ayuda linali lofunikira, koma kupulumutsa moyo nkofunika. Ngati Yesu amapulumutsa moyo wakuuzimu nanga wati moyo wakuuzimu amapulumutsa moyo wakuthupi nanga bwanji moyo wakuuzimu inu ndine. Ndeti kenzeri munthu maphunzitsa anthu alasidwa mu mtima afuna kuchitapo kanthu ndi ndikanene kuti ayi musokoneza chipembedzo. Kaganizidwe kameneko nkandani ka Afarisi kolakwika kosokoneza zinthu. Ndezozizwa izi zimaperekedwa kuti tiphunzire ndithu zina zambiri zoyenera kuti tionepo ndithu tiziganizire chinthu chofunikira. Pamene munthu afuna kuthandizika kandi tsiku la Sabata, tsiku loyamba la Sabata kwa ife, tsiku lililonse pamene munthu walasidwa mu mtima afuna kuthandizika, nthawi yake ndi imeneyo. Timuthandize ndithu ngati Yesu amathandiza kuthupi akutipatsa za uzimu. So izi tikuona chozizwa chimene Yesu anachita buku la Yohane, kuchiza munthu amene anali Osaona kuchokera kumana, ena kusangalala, ena sakusangalala nazo. Komabe pali maphunziro ambiri amene tingaphunzire. Choyamba, sibwino kupanga jaji kapena kuthamangira kuweruza usakudziwa bwino nkhani. Ophunzira ake sanathamangira kuweruza kuti kodi wachimwa ndani? Ndiyeyi, ndi mbambo ake, ndi ndani yake kapena. Yesu anati sizokhudza naso mmachimwe zakuluakulu. Mvetsetsani apa. Ndakutiphunzira kuti sibwino kuthamangira. Pala anthu ambiri amene timangothamangira zinthu kuweruza tisanazimvetsetse kuti chilungamo yake nchiti. Timangothandiza kupereka maganizo athu mwansanga. Koma chinthu chofunika tizipeza kaye nkhani yake, zoona zake tisanayankhulepo zambiri. Chachiwiri, chikhulupiriro chimafunika ntchito. Uyu atatengedwa matope opakidwa namuzoti akasambe. Amene onyamuka opita kusambe anakapanda kusamba sanakachira, sanakaona. Anali nchikhulupiriro kuti zimene wachita Yesuzi ndiona. Koma chimafunika cha ntchito. Ntchito yanji yonyamuka apa upita kukasamba nkubwerasa pamene anaona. Phunziro lachitatu, chilungamo sichisintha. Mukati muone munthu atachizidwa, anthu atamfunsa anthu, wachizidwa mwanji? Anapanga matope kundipaka m'maso, undoza ndikasambe ndapenya. Ena sanamufunsa Afarisi, anapaka matope kundipaka m'maso ndapenya, ndasamba ndapenya. Atamufunsanso amayankha chimodzimodzi. Chilungamo sichisintha. Kaya muchikonda, kaya simuchikonda, chilungamo sichisintha. Atamufunsa kuti kodi unena chani za Yesu, anati amene ndi mneneri. Chilungamo sichisintha ngakhale nthawi zina anthu ena chimabwereka. Koma chilungamo sichimasintha. Phunziro lathu la namba 4 ndilonena kuti anthu akafuna kugwirizana pa zolakwika sachedwa kusemphana. Tinazoona pa verse 16. Munthu ena amene kuti amene sangakhala ochoka kwa Mulungu, ena amene ochoka kwa Mulungu sangateri amagwirizana koma kugwirizana zinthu zolakwika. Umbona ali nawo zona zimene zilipo. Koma anthu ngati mugwirizana pa zinthu zolakwika simuchedwa kusemphana. Tikabwera buku la Genesis mapeza pa zathu amene magwirizana pomanga nsanja ya Babeli ichi. Simanatenge nthawi anasokoneza chiyankhulo, basi zonse zinasokonekera. Anthu ngati mugwirizana pomanga zinthu zolakwika sipachedwa pamapezeka mavuto. Sipachedwa ndithu. Phunziro lina semene tingalone ndilonena kuti nthawi zina anthu ena malo mosangalala anzawo akachoka pa vuto iwo samamva bwino. Tili ndi anthu ambiri amene anzawo akapeza kuti apeza mtendere wachoka pa mavuto samva bwino, amakwiya, sasangalala. Tili nawo. Apanso tikuona pamene munthu woti wabadwa Osaona waona anthu ena sanagwirizane nazo. Koma tangoganizirani makolo ake, tangoganizirani iyeyo, tangoganizirani abale ake, tangoganizirani chabwino Yesu bwanji. Pala anthu ambiri amene azathu akapeza bwino
timawawidwa mu mtima. Zimene zolakwika koma tili nawo, tidziwe kuti alipo ndithu, mpaka lero tinawo mu mpingo. Chinanso nchonena kuti tsiku la Sabata linali lopatulika kwa Ayuda, koma kupulumutsa munthu kulibe tsiku komanso chani nthawi. Ndi zimene sakunena. Tsiku la Sabata linali lopatulika ndithu kwa Ayuda, koma ikafika nthawi yopulumutsa munthu zinalibe tsiku komanso zinalibe chani, zinalibenso nthawi. Ndi chimene Yesu akunena, zilibe tsiku, zilibenso nthawi. Ndiye inu ndi ine tizindikire chinthu chimenechi. Ngati Yesu akunena zilibe tsiku, zilibe nthawi kupulumutsa munthu ku thupi, tangoganizani ku uzimu bwanji. Inu ndi ine tidzikanena kuti popeza tsiku loyamba la Sabata lopembedza, ndi munthu akafuna kulapa kapena kubatizika, tisachite tisayimitse kayi chipembedzo chifukwa zosokoneza. Kodi muona ngati Yesu chimene anachita pamene pa tsiku la Sabata komanso amachiza mu sunagoge, samadziwa kuti zisokoneza? Koma Yesu amanena kuti chofunika ndi chani? Ndi moyo wa munthu. Taganizani inu mutakhala ndi chiweto chimodzi chakwera mdzenje, kodi simungachipulumutse tsiku la Sabata? Tipeza kuti nkhozo chipulumutsa. Ndiye Yesu akunena chofunika nkupulumutsa moyo. Ndiye tisaganize kunena kuti pamene mawu a Mulungu alalikidwa tsiku loyamba la Sabata, anthu afuna kulapa, anthu ena afuna kubatizika, tisakhale ndi zeru ngati za Afarisi zonena kuti si nthawi yake ino, lero la Sabata longopembedza basi, sizochitanso zimenezo. Yesu adabwera nati muganiza molakwika ino, ndinu onyenga ino. Phunziro lathu lomaliza limene linganena kuti nthawi zina anthu amachita kukana dala choonadi ngakhale akuchiona. Afarisi anaona zimene Yesu akuchita, koma amasankha kukana. Amaona kuti munthu anene osaona wachizidwa, koma anasankha kukana. Pala anthu ambiri lero amatha kusankha kukana choonadi, choona ndithu umbononse ulipo, koma amatasankha kukana. Kodi inu chilungamo chikakupezani mumachilandira bwanji? Apa timafuna tiphunzirepo chokera pa Zozizwa chimene chapter 9 pamene Yesu anaonetsa munthu amene anabadwa osaona ndipo anaona. Ena anasangalala, ena sanasangalale. Pa programu yathu ya tsiku limeneli ndine Malawano Vinjero Gondwe, tikumbere programu imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Mwina tili ndi funso zokhuza programu imeneyi, tikufuna kuonjezedwa pa group yathu ya WhatsApp imene tizilandira maphunziro amene mosavuta, kapena tikufuna kufuza za school kuti muna mufuna mudzaphunzire nawo kapena mudziwa wina amene afuna dzaphunzire nawo. Nambala ndi imeneyi 0822 766 018. Mukatero tidzakuthandizani. Fikenso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe, ndiye wako, ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe, ndiye wako, ndiye wakuona